Dos, ok. Probando, sí. Uno, dos. Ey, ah. Bueno, creo que ahí estamos. Vamos a ver partiendo de ahí a ver qué tal se ve primero. Uno, es eso. Dos, checando los niveles. Tres, encendiendo por aquí el equipo. Cuatro, pues saludar a las mamás. Cinco, felicitar a la mía, que se enoja de repente. Seis, la madre de mi hijo. Siete, ya no se me ocurre nada. Seguimos checando por aquí el audio. Vamos a ver, para que nos demos una idea. Ahí, ok. Ahí me escucho. Perfecto, muy bien. Ahí se tiene que empezar a escuchar lo que tengo aquí en pantalla. Ok, hasta un poquito. So we're not requiring masks on public transport. The updated evidence review you've seen, and there is updated advice around PPE and including mask use for health workers, for some workers in very specific settings outside of health, and also for the general public. But for the general public, what I can say is we're neither recommending nor requiring masks. However, if you do choose to use a mask, that's fine. Just make sure you know how to use it safely so that you reduce the risk to yourself and others. Even though evidence from other jurisdictions, you know, they're using masks a matter of course, that's not something the New Zealand government thinks is on the evidence required, or is it supply? Are there any other issues? It's not a supply issue. And what I would say is the evidence is de una muy buena vez. And that's why you will find dice, vea, Facebook. Reaching different positions on this very issue. That doesn't mean that's our final position and we will keep watching, but at the moment we're not requiring or recommending that the general public use masks. Surgical masks would be surprising to many, to learn a surgical mask, for instance, should be changed up to 3 times an hour. And of course, when you're changing it, you need to be very careful that you're not making any contact with the mask, and ultimately that you're not allowing it to become damp through the entire period you're wearing it. And so making sure that it's worn properly, I think, is one of the reasons evidence really can often fall on either side when you're asking those outside of the health profession to wear them. Henry? Just to be clear, the limit of 10, does that take into account people inside that bubble already? So if the household has 8 people? Yeah. So ultimately, to keep it nice and simple, we're saying don't let your gatherings be larger than 10. If someone wants to catch up with a play date for their kids, then often it might be easier just to take them out and meet up with a friend in the park. We are trying to keep this nice and simple, which is why we've said let's limit those social gatherings to 10. Ends in May today, given the government basically a deadline at the end of May to create new legislation to allow ends in May and stuff to emerge. Interesting, given that's a commercially.
Listo, ahí entramos. Entramos a lo que es mi menú. Mira, voy a checar que estamos en vivo. When we shift down, when we shift through the levels, does it become harder to police? Oh, look, well, one of the things I'm very clear on is that as we give over more freedom, as we open things up further, and we are, then obviously there is a degree to which we are asking people to take responsibility for themselves out in that environment. We continue, though, to make really balanced decisions. We want the economy to be open up. We want people back in work. But to do that safely, we're asking people just to change their behavior when they're out and about. And that is what we're doing. Malas noticias. But I have faith in New Zealand. No, está bárbaro. A lot of people are quite nervous about being back out in public en masse and around. Yo le puse a este video saludos, quédate en casa, no nada más así. I think that's why we've actually taken that into account. Ultimately, what we're trying to do is for any environment where there is risk, we've set guidelines to mitigate that risk. So for areas of hospitality, we've worked with them to make those environments safe for people to go into. Because ultimately, it won't be great for their business if they can't attract people into a safe space. So that's what we've done. We're opening the economy safely and asking people just to follow the rules and the guidelines. Bill, do you think those people are right to be nervous? Oh, I understand why people are nervous, and one of the things that's been interesting is as we've moved down the levels, fondo, it's felt to people like there are loads of people out there, and they must. Dos, okay, todo está bien. Desde mi punto de vista, todo está bien. Entonces. Ahí está la que quiero para hoy. Bueno, pero necesitamos un buen fondo ahí, que más o menos. A ver, ¿quién tenemos por aquí? Vamos a poner un fondo ahí, para que nos acompañen los músicos virtuales. Y viene de ahí esto que más o menos dice. Solitaria camina la vecina, la gente se pone a murmurar, dicen que tiene una pena, dicen que tiene una pena que la hace llorar. Altanera, preciosa y orgullosa, no permite la quieran consolar. Pasa luciendo su real majestad, pasa, camina, los mira sin verlos jamás. La divina tiene pena y dolor. La
es el amor. Solitaria camina la esquina, la gente se pone a murmurar. Dicen que alguien ya vino y se fue, dicen que pasa la vida soñando con él. ¿La mariachi? Camina la esquina, la gente se pone a murmurar. Dicen que alguien ya vino y se fue, dicen que pasa la vida soñando con él. Dicen que pasa la vida soñando con él. Algo que se me ocurrió precisamente ayer que le estábamos por ahí dando una repasadita, bueno, no fue ayer, antier, por ahí algo así, el chiste es que pues ahí más o menos salió, ¿no? La otra fue que se me ocurrió hace como un mes, dos meses, pero yo también por ahí la grabé. Pero fue en otro tono, pero bueno, ahorita checamos. Paraíso. Al mirarme en estos ojos, la tristeza se me achica la alegría. Hoy mi pena ya no duele. Hoy mi alma está de fiesta por sus lindos ojos verdes. Hoy mi alma está de fiesta por tus lindos ojos verdes. Poco a poco la me fue acercando a los caminos. Mi corazón se halló contigo. Reconozco que al tocarte me tembló hasta el apellido, provocando que mi orgullo me pusiera frente a frente al gritarle a todo el mundo que en mi vida hay primavera, que mi cielo lo han pintado unos lindos ojos verdes. Y cuando te hago el amor, ay, mi amor, entiendo que jamás lo había hecho. El sexo es un impulso del cuerpo y este amor anida en mi pecho. Y cuando llores por mí, mi amor, bendigo el vientre de donde vienes. Sagrado privilegio tenerte y verme en esos ojitos verdes. Poco a poco la distancia
acercando a los caminos. Mi corazón se halló contigo, reconozco que al tocar me tembló hasta el apellido, provocando que mi orgullo me pusiera frente a frente a gritarle a todo el mundo que en mi vida hay primavera, que en mi cielo lo han pintado unos lindos ojos verdes. Y cuando te hago el amor, mi amor, entiendo que jamás lo había hecho. El sexo es un impulso del cuerpo y este amor anida en mi pecho. Y cuando lloras por mí, mi amor, bendigo el vientre de donde vienes. Sagrado privilegio tenerte y verme en esos ojitos verdes. A ver, vamos viendo, a ver qué más tengo por aquí. Esto con la intención de ir cubriendo los tiempos que me va pidiendo Facebook, no sin antes comentarles que esto es precisamente para activar Level Up de Facebook. Encontrarme a alguien como tú, con esas sencillez que te caracteriza, no ha sido una tarea nada fácil porque tú eres única. Convences a mi corazón que te ame por completo, conquistas cada parte de mi mente y de mi cuerpo. Tú haces que mi vida tenga más sentido, así que a diario quiero estar contigo. Tú eres como el agua clara que llueve del cielo. Te quiero porque quiero que me quieras, porque como tú no hay nadie más bonita en esta tierra, que me hace soñar cada vez que me ves, me pone a temblar, que me intimida cada vez que me acaricia tú y nadie más, que satisface todos mis deseos en cuestión de piel, y hace sentirme orgulloso simplemente si juntos nos ven caminando de la mano. Tú eres mi razón de ser. Acaricia tú y nadie más, que satisface todos mis deseos en cuestión de piel,
Y hace sentirme orgulloso simplemente si juntos nos ven caminando de la mano. Tú eres mi razón de ser. Sigo, bueno, vamos a tomarlo igual como una práctica, todo bien, todo en orden. Y veamos qué más hay por ahí. También por ahí la venimos grabando hace poquito, disponible ya en plataformas digitales. Despedida, sea por el bien de todos, inventaré algún modo para vivir sin ti. Seguro que nadie más te amará como yo, más hoy, porque mi pecho arde. Decídete que a ti he llegado tarde. Aunque no te vuelva a ver, quiero que sepas que haré por ti mi viaje sin boleto. Distancia siempre serás mi eterno amor secreto. Y vamos avanzando, pues, dice. Más te amará como yo, más hoy, porque mi pecho arde, porque me duele decirte que a ti he llegado tarde. Que no te vuelva a ver, quiero que sepas que haré por ti mi viaje sin boleto, en la distancia siempre serás mi eterno amor secreto.
Mire. Ayer la vi por la calle, vieras qué feo se siente. Qué feo se siente. Después que fui su marido y me cambió de repente, me dijo que por ser pobre y por ser gente corriente, nunca pensé que el destino un día cambiara mi suerte. Y ahora que soy hombre rico y me he visto diferente, piensa regresar conmigo y volver, que ni lo piense. Ayer la vi por la calle, andaba toda golpeada, traía sus ojos morados, tenía su boquita hinchada. Sentí ganas de abrazarla y entre mi pecho animarla. Mejor me di media vuelta, tal vez podía perdonarla. Checando, pues, a ver qué más hay. Pensar que tú volverías conmigo y saber que ahora ya tienes abrigo aquí, se va muriendo mi alma, se va nublando cada día más el cielo de mi esperanza, porque la vida no me dice nada, porque tengo temor a las miradas, así. Se va muriendo mi alma y va creciendo este vacío en mí que no lleno con nada. Es tu amor el que no me deja vivir, que no puedo desistir, pues muy adentro se quedó como una luz que nunca se apagó, como una noche eterna que nunca amaneció.
imposible olvidar la única vez que supe amar. Y ahora tengo que renunciar a lo más bello que jamás sentí. Pero ahora solo hiere y tú ni te acuerdas de mí. Es tu amor el que no me deja vivir, del que no puedo desistir, pues muy adentro se quedó como una luz que nunca se apagó. Olvidar la única vez que supe amar, y ahora tengo que renunciar a lo más bello que jamás sentí. Pero ahora solo hiere y tú ni te acuerdas de mí. Tú eres apenas una niña y mira cómo te han tratado. Me hago pedazos cuando miro que tu tiempo se le entrega a un prado que no sabe valorarlo. Y cuántas veces te lo dije que empezaras a olvidar. Yo con el sueño de estar siempre a tu lado, si tengo una sonrisa es porque el sueño se ha logrado. Escúchame, te voy a hacer loquita cuando te quite con mis labios la camisa. Te voy a dar mil besos por los lugares más extremos de tu cuerpo. Voy a hacer que su recuerdo lo congeles con el tiempo. Y cuando grites mi nombre, el vino borres por completo. Escúchame bien, te voy a hacer loquita. Y cuántas veces te lo dije que empezaras a olvidar. Yo con el sueño de estar siempre a tu lado, y si tengo una sonrisa es porque el sueño se ha logrado. Y escúchame, te voy a hacer loquita cuando te quite con mis labios la camisa. Te voy a dar mil besos por los lugares más extremos de tu cuerpo. Voy a hacer que su recuerdo lo congeles con el tiempo. Y cuando grites mi nombre, al fin lo borres por completo. Escúchame bien, te voy a hacer loquita.
hablar de despedidas. Me duele mucho, me parte el alma, pero ¿qué puedo hacer? Yo no quisiera provocarte pena, sé de sobra que tu alma es buena, por no verme llorar. Podrías quedarte sin abrir las alas, y en tus alas se ve que ya quieres volar. Aquí se termina, aquí se termina este amor limosnero. Me voy de tu vida porque te quiero. Te doy la libertad de que vuelvas en pos de tu felicidad. Es necesario decirle unas palabras. Yo sé muy bien que hoy camina de su mano, igual que hace un año ella lo hacía conmigo. Le voy a aconsejar del modo más amable, pues es indispensable confiarle algunas cosas. No quiero que le pase lo que pasó conmigo y que usted pierda el cielo hoy que le aconsejo. Le gusta mucho que le lleven serenata, que la despierten con un beso en la mañana, que le regalen una hermosa rosa roja. Ese detalle es el que más la vuelve loca. Más nunca dure, ese amor no es de esperarse. Ella es más bien de lo que puede imaginarse. Que nunca cruce por su mente traicionarla. Eso, mi amigo, eso la mata. Del modo más amable, pues que indispensable confiarle algunas cosas. No quiero que le pase lo que pasó conmigo y que usted pierda el cielo hoy
que lo ha conseguido. Le gusta mucho que le lleven serenata, que la despierten con un beso en las mañanas, que le regalen una hermosa rosa roja. Ese detalle es el que más la vuelve loca. Mas nunca dude de su amor, no es de esperarse. Ella es más fiel de lo que puede imaginarse. Que nunca cruce por su mente traicionarla. Eso, mi amigo, eso la mata. Ahí más o menos. Y paseando en fiestaos. Persona. Todos la conocen por el apodo de Chona. Todos la conocen por el apodo de Chona. Su marido dice que no se casó con ella. Y ahí va a los bailes y se compra una botella. Y ahí va a los bailes y se compra una botella. Se arranca de banda con la primera canción. Y la Chona luego, luego busca bailador. Y la Chona luego, luego busca bailador. La gente la mira y comienza a gritar. Bravo, bravo, Chona, nadie te puede igualar. Bravo, bravo, Chona, nadie te puede igualar. Y la Chona se mueve, y la gente le grita. No es mejor que la Chona para la quebradita. Y la Chona se mueve al ritmo que le toque. Ella baila de todo, nunca pierde su trote. Y la Chona se mueve, y la gente le grita. No es mejor que la Chona para la quebrita. Y la Chona se mueve, a los dos que le toquen. Ella baila de todo, nunca pierde su trote. Y bueno, el objetivo era más corto para hoy. Pero bueno, ya, va un ratito. Yo creo que por hoy le paramos. Igual y programamos mañana, pasado mañana, no sé, ya. Aquí tengo todo el merengue que tenga listo. Yo les agradezco por ahí. Y la molestia y todo, y que se conecten, ya saben. Muchas gracias. Nos vemos en la próxima. Chao.